Stéphane Ravaton Bagbot, alias Lion Clash. Be la, kot zafer la inn koumanse apepre lane 96. Sa lepok la kot ti ena enn boom, kot tou lor sak lakrwaze ti ena enn raper, be mwa mo ti dan Ghetto Boys, kwa. Apre kwa, mo'nn koumans fer danser o sein d'OSB. Mo lame drwat inn epouz twa depi zanfan, me depi mo'nn realize. E apre, be, inn ena Chant de Rébellion, kot mo'nn koumans sante lerla. E zis apre, be, inn ena karyer solo ki'nn aparet. Me depi mo'nn realize komie to inportan, mo aret get lemond avek enn regar diferan. Bon, mwa, sinon, bann lamizik ki inspir mwa, se le rap sirtou, parski, bon, par la mem ki, kouma dir, mo'nn koumans zafer la. E apre, bon, kanmem le reggae, se enn lamizik kanmem plezan pou zorey, donk mo ekout enn tipe reggae, enn tipe funk, enn tipe world music, tou seki plezan pou mo zorey, mo permet mwa ekoute. Vreman intans, kan rant mwa avek twa, se enn sinser alians. Mo lame drwat inn epouz twa depi zanfan, me depi mo'nn realize komie to inportan, mo ariv get lemond avek enn regar diferan. Kan to permet mwa devlop sa nwar lor enn paz blan. Mo lame drwat inn epouz twa depi zanfan, me depi mo'nn realize komie to inportan. Wi, be vwala, album la, li la, e mo'nn travay kanmem enn an apepre dan studio Ride On Records, ki'nn fer ki, o final, be, rezilta, ena 13 bebe lor album la. E se tou seki mo seri sa 13 bebe la. Sak nwit ek zour ki pas, o debi mo ankor rapel nou ti ankor Bambi, lor miray mwa avek twa nou ti sanpion grafiti. Kifer Dagger ki'nn fer koordinasion lor album la, be, parski, premierman, mwa, mo ena enn langaz, bizin dir, brit. Par kont, Dagger, li, li konpran sa langaz brit la, vi ki nou'nn travay ansam pandan enn ase lontan. Kan mo pe dir Dagger, ebe, Dagger, la mo anvi enn, li pou kone kouma pou al dir sa laranzer, atann. E apre, biensir, parski zisteman, album la inn travay ansam ek li, be, forseman, se limem ki ti bizin koordinn zafer la. Me depi mo'nn realize komie to inportan, mo ariv get lemond avek enn regar diferan. Kan to permet mwa devlop sa nwar lor enn paz blan. Mo lame drwat inn epouz twa depi zanfan, me depi mo'nn realize komie to inportan, mo ariv get lemond avek enn regar diferan. Mwa, mo dir, si vremem nou anvi fer lamizik la traverse, si vremem nou ena enn bonn intansion, se ki nou bizin pran bann risk, fer bann zafer ki vremem sone kouma bizin, bien travay, pran letan ki bizin, pa nek fer enn album, rant dan enn studio, 1 mwa, 2 mwa, sorti, wi, album inn fini fer, non, me si li sorti dan lam, forseman pou ena sa piblik ki kapav aksepte sa la, ki la, ki pe atann, ki, wi, anvi tann enn kiksoz de nouvo. Port labonn minn, se pou sa mo dir mo'nn epouz twa, mo queen. San gan blan, ek enn papie, san kostim, san formalite, enn lalians ki'nn fer san enn ring, enn konplisite profon e intim, enn mo, enn fraz, enn ekri nou exprim. Les twa ale lor mo papie, les twa swing. Ansam nou rakorde lor plizier timing. Nou touzour fer konfians linspi, nou kone ki sa li bring. Se pou sa mo dir mo'nn epouz twa, mo plim. Wi, enn gro remersiman a Siva, Siva ki'nn krwar dan nou. Enn gro mersi a Dagger, Dagger ki'nn la pandan X letan, ki'nn ram ansam ek mwa, ki'nn donn mwa koudme, ki'nn fer mwa krwar kan mo ti nepli krwar, kwa. E ena tro boukou dimoun ki rezim ofe ki Bondie ki'nn met zot lor mo sime, kwa. Se enn tipe dan enn manier kan mo pe remersie sa bann dimoun la, se pe remersie Bondie avan tou. Epouz twa, mo plim.